Maqtaeq yawhuiq 9. Khoernar, Yeqsur lawq khoerlar-anr par dziq-awr, aqyawf jawr-eu meuq-anr ghoftsaiv-ir-euq mae. Khoerngae, maqluv nya-aer yufzar khoertav bi yuftaq-euq kuirshir lafshir shir-euq tsawrhaq tiq ghaq-anr, aqyawf jawrgar baf ha le-euq mae. Baf ha le-euq tsawrhaq khoerdeuq-euq jan-eu nuima-anr Yeqsur yamawr ngae, kuirshir lafshir shir-euq tsawrhaq khoerghaq-anr, Aqli-or, tiqjeq-iq taqnoeq shaq. Nawq-euq iqbax-anr Miqyaer pyaeqnaeq ghaq-euq mae laer ngar aer-eu ma laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, Zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq tiqpav na deuq-aq, Tsawrhaq heughaq Miqyaer-euq tsawrmyanr anqdzaq-eu ngar laer nuima lafkhoer noeqkhoeq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer noeqluf-eu jeq-anr Yeqsur siqnya-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqjeq mirnae nawmaf-euq nuima lafkhoer maqmuiq-eu jeq sharnoeq luf te. Nawq-euq iqbax-anr Miqyaer pyaeqnaeq ghaq-euq mae laer aer-eu hawr-eu, Turlar-awr garma can-awq laer aer-eu dawq heu nyiq dawq aqgeu dawq awqdzaeq ta. Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, mirtsaq heu khoertav iqbax pyaeqnaeq nya-eu baoq anr-eu garkawv nawmaf-anr ngar bimawr duq nya. Khoernar, kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq khoerghaq-anr Yeqsur aernaeq-eu, Tur-awr nawq-euq yufzar baf-awr ghof-ir-awq. Khoerngae, tsawrhaq khoerghaq turlar-awr ghof-ir-euq mae. Tsawrhaq armaf khoerdeuq khoergar yamawr ngae, guv-ir-awr, tsawrhaqzaq-anr khoernav ni ghae-eu baoq bif-euq Miqyaer-anr jaceuq-euq mae. Jawrduq khoertsanr-anr nae Yeqsur luv-ir-awr maeqhu paw irluf ngae, kawq taf-eu tsawrhaq pyeuf-eu Maqtaeq laer myanr-euq ghaq, kawq taf-eu nymr-anr nuirluf gar aqyawf yamawr-euq mae. Ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awr, ngaq-euq zaqlanr geuflar-awq laer Yeqsur aerngae, Maqtaeq tsawqtur lar-awr, Yeqsur-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae. Yeqsur irkanr lafkhoer hawqjeq-anr hawqjawq jawq ler ngae, kawq taf-eu tsawrhaq deuq hawr-eu iqbaxzaq ghawqmyani lar-awr, Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer hawqjawq jawq-euq mae. Paqliqsaer deuq khoergar yamawr ngae, Yeqsur-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf-euq saqlaq aqjeq mirnae khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ta. Khoerlof-aer aer gar Yeqsur yagaq ngae, heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Jawrshar dovluf-eu deuq nargawr lavsav-eu tsawrhaq-anr maqloq-a. Jawrshar maqdov-eu deuq taef-aer nargawr lavsav-eu tsawrhaq-anr loq-eu mae. Lawr-eu shaer-eu jeq-anr ngar geufmawf-eu maqngeur. Ghawqshaq gaqnya-eu jeq-anr ngar geufmawf-eu ma laer, Miqyaer nae aer-euq dawq khoerdawq-euq dawqtsuif nawmaf dzawduq-ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-anr kur-eu laer ngar oe-euq maqngeur. Iqbaxzaq deuq-anr kur-eu laer ngar oe-euq ma. Khoernar, Ircuf shawr-eu Yorhaq-euq zaqlanr deuq Yeqsur jawrgar lar-awr aer-eu, Ngamaf hawr-eu Paqliqsaer deuq-aq, tiqkhaeq maqtaq ni maqdzaq-eu zanr-anr janrluf ma. Nawq-euq zaqlanr deuq aqjeq mirnae khoerlof-aer maqjanr ta. Yeqsur aer-eu, Oermr bar gar lar-euq tsawrhaq deuq, miqzaq sheuqdav-eu ghaq aqyawfmaf naeq-aer kharjawr khoerkeuvni noeqshaq taef-a lor. Miqzaq sheuqdav-eu tsawrhaq khoerghaq aqyawfmaf naeq-aer maqya jawrni bisheuq byov ghae-eu tiqnan keuvle taef-a. Khoerngae jawr, aqyawfmaf maqdzaq-euq zanr janr taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq-iq maeqtsoeq yawcaer-anr saqpar yawshuif nae paercanr maqdov-ar. Khoerlof-aer dof nar, paercanr yawshuif khoer maeqtsoeq yawcaer khoerkanr-anr yawbae navmaqtser parbi pyaq-ir taef-a. Khoergar durni, aqgaf dzaruir shaev-anr-eu saqkhov irpuq yawoer-anr aqgaf dzaruir yawshuif maqshaev anr-ar. Khoerlof-aer janr nar, shaqkhov irpuq khoerpuq paef-ir-awr, aqgaf dzaruir yawkhar-eu mirnae, shaqkhov irpuq khoer cawv-ir jir taef-a. Aqgaf dzaruir yawshuif-anr shaqkhov irpuq yawshuif lafkhoer yashaev anr-eu mae. Khoerlof-aer janr nar, nyiq jeq luf maqcawv-ir ni yageuf-eu mae. Aqyawfmaf-anr Yeqsur khoerlof-aer aernaeq luf ngae, yawhuiq yawmanr tiq ghaq Yeqsur jawrgar oe-euq mae. Yeqsur-euq maeqshi aqyawf ga byav-awr, Ngaqbur uqsoer shir tsaev-eu mae. Aerkhawf, nawr oe-awr aqlaf tiqpov bafdav naeqlaf nar, aqyawf par daefpov lar taef-a laer aer-eu mae. Yeqsur turlar-awr, tsawrhaq khoerghaq-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae. Aqyawf-euq zaqlanr deuq khawf, aqyawf naeq-aer ir-euq mae. Khoerngae, 12 khof keuvni shiqdov-eu nargawr-anr maqtsaevler ni yadaq luf-eu zaqmiqzaq tiq ghaq, Yeqsur-euq maeqnan mirni caw tae le-awr, Yeqsur-euq paerkhanq paerdanq-anr toeqciv-euq mae. Aqyawf-euq paerkhanq paerdanq-anr taef-aer ya toeqciv-euq khawf, ngaq-euq nargawr taqler ma laer, zaqmiqzaq khoerghaq nuima lafkhoer yawqhar yawqha aer-eu mae. Yeqsur nanrghof ghof haw ngae, aqyawf-anr mawr-awr, Aqbur-or, tiqjeq-iq taqnoeq shaq. Nawq-euq jan-eu nuima nae nawq-anr bi taqler-euq mae laer aernaeq-euq mae. Khoerlof-aer aerghaq-euq maqdan ni, zaqmiqzaq khoerghaq-euq nargawr taq tsaevler-euq mae. Yawhuiq yawmanr khoerghaq-euq nymr-anr Yeqsur lekeuv ngae, tsawrshir bawqlaw baw-eu deuq khawf khoergar jawr-awr, tsawrhaq ghawqmyani lawfgha luf gar yamawr-euq mae. Yawqghaq navluf dov-ir jir-awq. Aqbur heughaq shir-euq maqngeur-a. Yufkhav luf-eu taefmae laer Yeqsur aerngae, aqyawfmaf dawqtawvluf aqyawf-anr uir-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq-anr lafnyir bidov-ir jir ngaejawr, aqbur khoerghaq-euq kuvlawv-anr aqyawf urler-awr, aqlaf-anr nyaeftaeq naeq ngae, aqbur khoerghaq turlar-euq mae. Garkawv khoer, mirkhanq khoer coer coer lan-aer gaqdoe-ir-euq mae. Jawrduq khoertsanr-anr nae Yeqsur luv-ir-awr, maeqhu paw irluf ngae, myavbaef nyiq ghaq aqyawf-euq maeqnan caw tae ghae-awr, Daqbir-euq Zaqmar-or, nganyaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq laer gur-eu mae. Yeqsur irkanr lafkhoer urler ngae, myavbaef khoer nyiq ghaq aqyawf jawrgar lar-euq mae. Nawnyaf-anr ngar lavtaq naeq nya mae laer nawnyaf jan ma lor laer Yeqsur narhaq ngae, Sanqpaq-or, nganyaf jan ma laer aer-eu mae. Khoernar, aqyawfnyaf-euq myavnuiv-anr Yeqsur toeqciv-awr, Nawnyaf jan-eu lof-aer pyeuflar luf-ur laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, aqyawfnyaf myavnuiv mawrlar-euq mae. Aqyawfnyaf-anr Yeqsur aernaeq-eu, Ngaq nae nawnyaf-anr myavnuiv bimawrlar-euq garkawv heu aqcawq tiq ghaq-anr-iq maqbi siqni yawkhav khav-aer yanr-awq. Aerkhawf, aqyawfnyaf ghof-ir-awr, Yeqsur nae mr-euq garkawv khoer, mirkhanq khoer coer coer lan ni ja byan jir-euq mae. Myavnuiv mawrlar-euq myavbaef khoer nyiq ghaq ghofdzeur-euq naeq-aer, naef ur-eu mirnae dawq maqngaeq nya-eu aqdzawq tiq ghaq-anr Yeqsur jawrgar sheuqlaf-euq mae. Aerkhawf, naef taedov naeq-eu naeq-aer tiqpov taef-aer, tsawrhaq khoerghaq dawq ngaeqnya lar-euq mae. Khoerngae, tsawrhaq dawqtawvluf zanqler-awr, Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer heulof-aer mr-eu jeq tiqjawr-iq maqmawr haw-a laer aer-eu mae. Aerkhawf, Paqliqsaer deuq aer-eu, Naef sanqpaq-euq baoq-anr aqyawf ghoe-awr naef taedov-euq ngar. Meuq doeni, pu doeni Yeqsur ir-awr, uqduq tanqnymr lafkhoer dawqmaeq dawqtsov tsov-euq mae. Miqyaer Mirkhanq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-awr, nargawr yawqjeq navluf-anr lavtaq naeq-euq mae. Tsawrhaq armaf-anr aqyawf yamawr ngae, ghawqshaq haw gaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-aq, yawr bo-eu yawsanr maqbaw-eu yawrdeuq lof-aer guv-awr ghaq baq luf-eu mae. Khoerngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aqyawf heulof-aer aernaeq-euq mae. Caer myanrlar taq-euq ghawqmyani jav khawf, yaeq-eu tsawrhaq uicuiv taef mae. Khoermirnae, aqyawf-euq caeryaeq duq-anr caeryaeqzaq deuq ghawqmyani bi oe-eu gharduq, yawsanr ghaq-anr guiqlanq shar-awq.